käima ja nüüd see avavile kõlab, Viimsi paneb keskringist palli mängu. Tilga. Tilgalt nüüd pall värava ette, kui on liikumas Järva. Järva saab ka löögile, aga palli peale lähevad. Sobtšenko, kas nüüd siit Harju suudab midagi tekitada palli Järval jala peal. Järva liigub värava suunas, nüüd Raassalu tõrjub ja Eerme ei saa pallile pihta. Siiras mida, mis sealt jõgi suust välja tuli, see väljendas küll päris hästi seda, et ise ta sellest vist teadik ei olnud, et palli üle külje on käis. Nüüd saab Sõerde värava poole liikuda ja Sõerde läheb ka löögile. Vaatame siis Viimsi nurga löök. Pall tuleb siia tagumise posti, Madik paneb pea vastu, siit tuleb lööka ja pall on väravas. Pall on väravas ja Viimsi läheb 28. minutil seda mängu ikkagi 1-0 juhtima. Ja mulle tundus, et see oli Karl-Anton Sõerde, kes seal tagumises postis oli ja selle palli lõpuks ikkagi 1-1 viik Pärnu jalgpalliklubiga. Kartau nüüd keerab hästi jõgi pealt maha, Kartau läheb eemalt löögile ja latti. Eerme sööt ette poole, Järvale kohale ei jõua. Pikem pall nüüd, kas Sõerde saab seal omaks? Sõerde igal juhul liigub nüüd Harju värava poole. Sõerde võtab ette, Sõerde lööb, aga Mattias Madik teeb väga hea tõrje. Murrab nii Niilopist kui Tilgast mööda. Nüüd pall paremas Sõerde, kus on Juhan Joograf Siim. Siim lööb, aga Madik teeb jälle väga hea tõrje. Oma võimalust. Hansberg liigub nüüd edasi. Jõgi on tal kohe juures, aga Nielsen saab nüüd palli värava ette tsenderdada. Kas nüüd saab löögile Eerme? Eerme läheb löögile, aga Raassalu toob selle palli alumisest nurgast ära. Ja juba pall omakorda Viimsi käes. Sõerde. Mängib sööduga Siimu löögile. Siim lööb, aga veeretab napilt tagumisest postist mööda. Ja kas siit nüüd midagi tekitada? Kartau mängib Vainumäele. Vainumäe läheb ise eemalt löögile ja see on päris terav löök. On suluseisus. Ja nüüd on aeg ka täis. Ja kõik Viimsi jalgpalliklubi võtab oma selle esiliiga hooaja esimese võidu. Harju Jõtka laagri täis edu murdub siin.